Guwahati twlangdi hinwi chwngno. Hwnkhe twlangdi hinwi chwng Guwahati bahai khe twlang manai ba rang puisa kwrwi dinani din khai. Wngma bagwi chwng twlang maya ani bwsano amtwi khe ma tono tabuk. Khoroksa buma wngwi belai kha khamjak, kha thwijak, obo hai khe bwsano hamrwnani emang bo twijak. Phunukna muchungwi phunugwi maya hwnkhe buma bo kha khamnai hwnkhe. Ang boi porima nukha hwnkhe ang bo porina muchungo. Boi thwngmano nukha hwnkhe ang bo thwngna muchungo. Thwngwi maya ang. Ang lama se kaham khe nukya. Ang thango buini para thana hwnma bo thangwi maya, thangkha hwnkhe bo haino achugwi simi simi ma tongo. Joto buma buphano muchungo bui hai kuchuk kotor wngthwng, porithwng, lokthwng, eba salsa nok nukhung khathwng hwnwi. Ani ama bo amtwi bagwi dukhu nangjak, ani baba bo kabo hor hor. Ani moi songo hwno, nokho rang se kwrwi hwnkhe bai khe nai rwlainai hwnwi. Kisa misa rang puisa swbaiwi bini mokolno operation khaikha hwnkhe bo chwng hai swrai swrai nuknani abo hai khatungmung kwbang kukno tongo. Aboni bagwi chini khorangni bwkhaktwi hasteni joto lukurokno koimung kaisano tini bono khoksa, khoknwi, khokba, khokchi, phinriksa phinriksa khe chubamungni bisingtwino aswk kotor chubamung ya phano chikon chikon chubamung baino bini treatment ni rang puisa abo salsa je nangsukmani abo pungwi bo tini nugwi mano. Abo hai khatungmung bukhuk laisa eba buma bupha chwng twijak. Phiya ba a khatungmungno supungnai, chwng joto takhuk tei bukhuk song, chwng Tiprasa hwnjaknai rok, chwng joto hasteni lukurok a saktharmungno chwng ma naharnai. Chini khorang muchungwi tongwi bo mungsa phano khlai manya norokni chubachu kwrwi hwnkhe chwng naio tabuk, norok swkangwi phaithwng bini chubachuni bagwi, norok swkangwi phaithwng bini treatment ni bagwi. Chibai. Kaham de. Ma, pitaji mata, ai. Ai, yang diba. Doctor, कौन सा डॉक्टर? डॉक्टर क्या बोला? माँ, पिताजी नहीं? बाबा? बोलिए, क्या बात? हमको बताइए। प्रॉब्लम क्या है? अप्रोक्सीमेट तो बोला होगा। Approx like the 3 lakhs. 3 lakhs. Yeah. And how much have you all collected? Now, till now, it was like 2 lakh 50 plus. Okay. Phai tongo, phai tongo. So I'll help you. Ang phone khai tongo de. ठीक है? I'll help you. जितना भी लगेगा, I'll help you. No problem. 25 तारीख को फिर पहले नहीं ले जा सकता? We decided to go on this one, 25 of this month. 25 तारीख को क्या है, हमारा कोई प्रोग्राम है 25 तारीख को? रुनिल, 25 को कोई प्रोग्राम है हमारा? हम भी आएगा 25 तारीख को गुवाहाटी। हम भी आएगा आपका, ठीक है? हम भी हॉस्पिटल में रहेगा। ऑपरेशन अच्छा लगेगा। अच्छा लगेगा? वाह रे वाह! हाँ, पहला बार बार, हाँ? तो हम भी आए आपके संग, 100%। अच्छा, हिंदी बोलता है। हाँ, तो ऐसा करता है, 25 तारीख को हम भी आएगा गुवाहाटी में। ऑपरेशन 25 तारीख को है या उसके बाद? From here, but on 25. 25. Then by 26 we'll be reaching here. ठीक है। So from there, the treatment will be started. Okay. So that approx like in last of this month. End of July. ठीक है, डन। तो हम तो आपको थोड़ा हेल्प करेंगे, लेकिन हम खुद रहेगा आपके संग गुवाहाटी में, ठीक है? कुछ प्रॉब्लम होगा तो बुबागरा डॉक्टर को दो थप्पड़ मारिए ना। हाँ, अभी चिंता का बात नहीं, एकदम सब ठीक हो जाएगा, आप लोग चिंता नहीं करो, ठीक है? और जैसा कहानी में सुना था वही, ऐसा ही है राजा। नहीं, राजा, या राजा का ना हाथी भी नहीं है, राजा के पास घोड़ा भी नहीं है, राजा के पास पगड़ी भी नहीं है। कोई ऐसा बात नहीं। राजा ऐसा फिर भी, फिर भी, फिर भी दिल बहुत अच्छा है। देखो, मुख देखो, शक्ल देखो। हम तो आज शेव भी नहीं किए, नहीं तो शेव करके आते हैं। ये है। हाँ, देखो। हाथ भी बहुत मुलायम है। ठीक है। और हम अंदर जाके थोड़ा सा आपको पेमेंट कर देंगे। गुवाहाटी जाने का कैसे जा रहा है? बाय एयर जा रहा है, by train? No, with vehicle. With, क्यों? My own vehicle. Why? Because हम लोग सभी एक साथ जा रहे हैं। We'll help them, no? No, but then इनको तो, why don't you take her by plane? We decided to help him. नहीं, नहीं, तो हम ऐसा करता है, आप लोग तीनों प्लेन से जाओ, हम प्लेन का टिकट काट देगा। अच्छा रहेगा ना? Why do you want to go with thing? You go by car. Okay. हाँ? मगर एक ग्रुप तो उन लोगों के पास होना चाहिए, क्योंकि वो लोग कभी तो आप लोग, नहीं गए। आप लोग ऐसा करो, पहले चला जाओ by road. Okay. और वहाँ में गुवाहाटी में बाय प्लेन हम, Okay. ठीक है, और होगा तो हम भी आपका संग जाएगा ना, हम गुवाहाटी में तो रहेगा। अभी कुछ दिखाई पड़ता है? नहीं। कुछ नहीं? बस थोड़ा थोड़ा। Little bit, yeah. हल्का हल्का ना? पहले दिखाई पड़ता था? नहीं ना? बचपन से, ऐसे बचपन से? डॉक्टर ने क्या बोला? ठीक हो जाएगा आप। तब क्या करना चाहता है ठीक होने के बाद? नर्स बनना चाहते हैं। हाँ? लोगों की सेवा करना चाहते हैं। क्या, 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 क्या? लोगों की सेवा। लोगों की सेवा नहीं, अपना आपका सेवा करो ना। हम लोग आपका सेवा करें। उसके बाद मैं लोगों की सेवा करूँगी। ठीक। अकाउंट नंबर किसके में होगा? Ravi Lakshmi. Ravi Lakshmi. This one. RAB. आज क्या तारीख है? 12। 12 ना? 12। 12/7। Thank you. ठीक है। और you have the, who is in contact? Number है? Lemon किसका? ओह, ये सब दे दिया बस। वो आप लोग बाद में करना। तो ऐसा है, मैं खुद आऊँगा गुवाहाटी में जब ऑपरेशन होगा, तो वहाँ में कुछ दरकार भी होगा तो हमको बताना। ठीक है? Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song, chwng o jora o haino hai phai sok paijak Kolabagan amchaio. Kolabagan ni thikani yang yagra phaching bachijak, bachajak Laisa Debbarma. Je Laisa Debbarma social media, Facebook, WhatsApp tei dal bidal TV channel rogo bini koktwma, bini news awaimung khlaijakmani. Obo hai kheno hasteni dal bidal chubanai takhuk tei bukhuk song bini nogo phai sok paijak. Obo hai kheno tini chini khorangni koktwma nugwi eba chini khorangni awaimung nugwi Laisani nogo phai sok paikha hasteni Bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Debbarma. महाराजा से यही बात पूछना चाहता हूँ, कब सुना था लाइसा के बारे में और कैसा सुना था आप? नहीं, Facebook, social media, मैं तो एक्टिव हूँ सोशल मीडिया में, लेकिन तब बहुत शुभ चिंतक भी हैं, आप भी हैं। हमारे पैलेस में बहुत तिपरासा, तिपराजक लोग ने कहा कि लाइसा का प्रॉब्लम है और ये आपको आके देखना चाहिए। तो मैंने कहा, "चलो, मैं आके देखता हूँ।" एक है कि सोशल मीडिया में देखना और एक है सचमुच आके देखना। तो मैं यहाँ आया हूँ और मैंने देखा है और इनका ऑपरेशन है इस महीने के अंत में। तो अपनी तरफ से तो मैंने थोड़ा सा हेल्प कर दिया है, लेकिन मैंने उनके पिताजी को और लाइसा को भी मैंने प्रॉमिस किया है ना, मैं उनके साथ खुद गुवाहाटी जाऊँगा और जब इनका ऑपरेशन होगा तो मैं हॉस्पिटल में खुद रहूँगा और मैं देखूँगा कि इनका ऑपरेशन ठीक से हो। ठीक है? हाँ ना, पक्का ना? हाँ। तो मैं इनका प्लेन का भी जो खर्च है मैं देख लूँगा और ऑपरेशन का जो है बाकी जो है वो मैं देख लूँगा और मैं खुद गुवाहाटी के हॉस्पिटल में रहूँगा जब इनका ऑपरेशन हो रहा है। लाइसा की फैमिली तो belongs to Antyodaya, BPL की भी और नीचे। तो गवर्नमेंट की तरफ से तो ट्रीटमेंट फुलफिल छूट देना चाहिए था। आप इस बारे में क्या? देखो, इसमें मैं पॉलिटिक्स नहीं लाना चाहता हूँ। मैं यहाँ में कांग्रेस का प्रेसिडेंट बन के नहीं आया हूँ, बुबागरा बन के आया हूँ। मुझे गवर्नमेंट को अटैक नहीं करना है, मुझे पॉलिटिक्स लानी नहीं है। लाइसा अपना तिपरासा है ना, तो अपना, मेरा एक कर्तव्य है अपना लोगों को हेल्प करने के लिए मैं आया हूँ। इसमें मैं पॉलिटिक्स में गवर्नमेंट का निंदा नहीं करूँगा, उनका जो करना है करने दीजिए। मैं अपना काम जानता हूँ, मैं अपना काम करता हूँ। उनको अगर करना तो करे, नहीं करना तो नहीं करे, वो that is nothing to do with me। मैं सिर्फ लाइसा के लिए आया हूँ। त्रिपुरा में तो और भी लाइसा की जैसा आंखें नहीं है, हाथ नहीं पाता, सुन नहीं पाता। जहाँ में मैं कुछ कर सकता हूँ तो मैं करता हूँ, जहाँ में मेरा क्षमता नहीं है मैं नहीं कर सकता हूँ। मैं गवर्नमेंट में नहीं हूँ, मैं सरकार मेरा नहीं है, मेरा कोई ट्रेजरी नहीं है। जो मैं खुद कमाता हूँ मेरे बिजनेस से, मैं उसी से देता हूँ। मैं कोई पोजीशन भी होल्ड नहीं करता हूँ, जैसे कि मुझे सैलरी कहीं से मिले या गवर्नमेंट को, मैं अपना तरफ से करता हूँ और जो भी करता हूँ दिल से करता हूँ और करना भी चाहिए। मुझे भी बहुत प्यार मिलता है, आपसे प्यार मिलता है, इनसे प्यार मिलता है, सबसे प्यार मिलता है। तो मैं जब कुछ करता हूँ तो सोच के नहीं करता हूँ कि मुझे रिटर्न में क्या मिलेगा। और अगर हम हर चीज़ में पॉलिटिक्स लाए तो गलत बात है, इसका संग कुछ लेना देना नहीं। सच इतना प्यारा है लाइसा, बहुत, आप जानते हैं, आप बहुत खूबसूरत है, you are very beautiful। हाँ लाइसा, आप खूबसूरत हो। आप भी बहुत खूबसूरत हैं। आप मुझे आँख के ऑपरेशन के बाद देखना कितना खूबसूरत है, ठीक है? अब तो मैं बुढ़ा हो गया हूँ। हाँ, अब तो मैं बुढ़ा हो गया हूँ, लेकिन वो तो खींचते समय कोई बूढ़ा नहीं होता है। हाँ, तो इसके लिए मैं एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ कि I will help, जहाँ भी मैं हेल्प कर सकता हूँ मैं हेल्प करूँगा। और सिर्फ पैसा देने से नहीं, मैं खुद इनके साथ हॉस्पिटल में रहूँगा जब इनका ऑपरेशन हो रहा है। Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song norokno haino hai lamjak sokphiro chini khorangni mangpili o. Kwtal khe ang tai sanani thangglak, chwng o jorao haino hai phai sokpaijak Kolabaganni Laisa Debbarmani nukhungo. Norok nugwi mankha na hasteni bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur Debbarma, tini obo hai dipor jorao khaksa phaching watwi belai khe wawi tongo yang uyang, abo hai lama hamya jorao no watwi manjagwi tini Laisani nogo phai sokpaikha hasteni bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma. Nugwi mankha na norok ani yang yagra phaching Laisa Debbarmani nukao kamini lukurok kwbangma phai sokpaijak Maharaja Pradyut Kishore Debbarmano nainani bagwi. Obo hai kheno chwng Maharaja bai kok samani yagulo ang parani khoroksa khoroknwi bororok bai kok sanani chaitoknai. Norok nai tongo chini khorangni mangpili o, ang parani khoroksa khoroknwi bai kok sanani chaitoknai. Maharaja no oboni sei swkang no nukha, tini nugwi bahai ma tongo khe? Nukha bole ang. Agi waisa nukha. Nukha kono oro phai. Nini dukul kok ma saya boro boro bai bai ula ula boro chwng kok khaina sanai. Phaikha ta. Ang haino hai tai khoroksa bai kok sanai. Yang o phaidi. Tai khoroksa bukhukjwk bai kok sanai. Phaidi, yang o phaidi, yang o phaidi. Maharaja no agi nuda nukha, tini puila da nuk? Puila nugo. Chwng waisa phano nukya kho, chwng nukya hinwi no chini para phaio hinwi chwng naio tini dol dol khe chwng lukurok jotono kuthum lai nailaio. Agi khwnamani bai tini nugwi bahai ma tong? Chwng belai khe kha tongthok chukha, hamjak chukha chwng kha bai khuk bai no chwng chini raja ni, chini bubagra raja ni bwsano chwng raja no hinwi chwng mwtai. Tini tahainani oro phaimani tamo khwna ka nwng oro phaimani? Tini khwnamani ko chini para ni ba laisa ni mungwi kwbangma borok phaikha o bong nogo jotono bini mokol ni bagwi chubachu na bagwi bui jotono phaibaikha, a bagwi chwngbo jotono hamjakha chini para ni borok rok bo khwnathokjak baikha naithokjak baikha bono mokol nukna bagwi chwng bono khatung khaja khaiwi jotono kisa misa sahajyo rwlainai amtwi hinwi salaikha. Amtwi hinwi tongo ta chwng. Kamini borok rokbo chubalai tongo ta bono. Ang mankha hwnkhe tei khoroksa bwrwiswk, bo kok sanani khar phano. Kisa kisa kok sana muchungmani, bo saliya lachijak kha. Yango nugwi mankha na teibo chakrarok phaijak kamini. Khoroksa bukhukjwk kisa kok sanani chaitoknai. Swngnani muchungmani hwnkha hwnkhe, agi Maharaja no nuna nukha, tini da puila nukha, tamoni bagwi norok tini oro dol dol khe parani borok phailaikha kisa sai. Agi raja no to nukya kho, tini no nukha, TV rogo to nukha, mobile rogo. Hwnkhe tini baithango hwnkhe chwng kaham kheno chwng tini nugwi mankha. Hwnkhe chwng tini oro sokpaima man hwnkhe abono chini bukhuk laisa bini mokol nukya wngmani karonwi chwng tini o jaga sokpailai mankha chini parani wngwi nai. Hwnkhe chwng omo hai kheno chwng phailai tonglaio parani borok rokbo chwng bono agi rogo bo chwng chubaui na muchung phano chwng jotono chwng kwrwi mamang ba chwng jotono chwng chubalai maya. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk jotono kisa kisa chwng omo hai khe chubalaikha hwnkhe bini mokol bo nugwi manai. Hwnkhe chwng mokol nukya wngkha hwnkhe chwng bomo hai wng abo bo chwng jotono sai mano. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk thangno ang kok kwchano muchungo. Chwng kwbangma chubai maya hwnwi hwnphano chwng khoksa khoknwi phano omo hai khe chwng chubalaiwi chwng bini mokol hamnani bagwi chwng chubalaino bwkhak chwng thanglaiano. Amswkno ang swkno sa. Tini raja simi ya, raja no karwi bo kwbangma lukurok phaikha, montri phaikha, kwbangma organization phaikha, NGOs phaikha. Phaimani bisingtwi chubaui tongo, bahai wansok laisa salsa mokol nukgano, abo hai norok khatungmani da? Abo hai khe to khatungmani to tongo, salsa nukmani hwnwi o kho. Hwnkhe kwbangma montri rok to phaikha, kwbangma borok to phaikha, haphano ang aphuru to sokpaiya, tini no puila sokpaimani ba. Parani phano ang aswk mane nugwi thangwi o swkango to phai thango aphano. Omo hai khe kwbangma borok phaimani ang nukya kho, tini no ang omo hai khe nuk phaikha puila. Hwnkhe bono omo hai khe doctor rogo twlangmani hwnkhe to hamano hai ma tongo, hamano. Aswk. Hambai tei khoroksa bukhukjwk kisa kok swngna muchungo, nwng bai phano kok sabano. Nwng saya, saya hwnkha hwnkhe ang laisani bupha bai kisa kok sanai, yang kisa phaidi. Nini thani swngnani muchungmani hwnkha hwnkhe je tabuk chini khorang obo hai khe nini sajwkni bagwi awaimung khlaimani yagulo hasteni kwbangma lukurok chubachu khlainani phaikha, chubakha. Tini Maharaja phaikha, erpore montri rok phaikha, aboni sai swkangbo kwbangma officer rok phaikha, chubachu manwi tongo. Bahai ma tong, nini sajwk obo hai khe chubachu manmani nini khao bwtwi khe khatung ba bwtwi khe kok sa? Puilano chini khorangno mahano hambai rwo. Bini tini no joto kisu wngmani obo. Tini Maharaj phai mahano khub khusi wngkha, Maharaj Guwahati o twlangna hwnkha. Hwnkhe plane rok bo ticket tani rwnani rok kok sajak chwngno. 25 tarik thanani bobo Maharaj bo thana bo Guwahati thang tongwi sono bo. Hai hinwi sao mahano tong tongkha. Aswk sachwng. Aswk sachwng. Bahai agi oboni sai swkang wansokmani de nini sajwkno sak hamni sep rwui hamrwi manano abo hai emango phano wansokmani de? Emang phano wansokmaya wng tongmani tabuk ekdom mukthang no wngmano asa khaio tabuk. Chini khorangni bagwi bono belai kheno hambai, kaisa ma saphiro. Buini tongwi tini ani laisa mokol nuknani ekdom guarantee tongo, Guwahati twlangwi. Mahano hambai chini khorangno. Ang aswkno sai mwthaksini. Tei chubanai takhuk tei bukhuk song, motha, bodol, organization, NGO, borokno bobo hai khe kha kaham yapharnani muchungnai bupha hinwi. Oh. Borokno puilano chini drugs nwngnai, koni mana khainai, NIT ni borokno bo belai kheno hambai ma rohoro. Tai Khowai ni Tula sikon ni phainai rok bo borokno bo phan kwrak bodol bwrwi rokni. borokno bo mahano hambai rohoro, tai college ni borokno bo hambai rohoro. Jotono no lukuno ang hambai rwo, omo hai khe je chubachu rwmani mahano hambai. Khulumbai kha. Belai belai khe hambai norok khwnai mankha na chwrai chwrai Laisani buphani khuktwi. Ang mankha hwnkhe tini haino hai paithak jora twi Laisani buma bai kok sanai. Puilani simi paithak jora twi nwng to sabo sabo phaikha, bahai khe chubakha, bwswk rang puisa chubakha, bebak sai mano. Puila o aboni sei swkang emango phano wansokmani de nini sajwkni bagwi lukurok aswk chuba phaiya hwnwi bahai ma tongkha? Amswk khe wansugwi maya, amswk khe chuba o hwnwi hao lukurok chubamani chwngno swngkha de. Hinkhe kha bo belai tongthokha chini Maharaj phaima bagwi, ani bwsani bagwi chubachu rwphaima bagwi, tai belai belai kheno hamjaksukha ang. Tei chubanairokno bobo hai khe kha kaham yapharnani muchungnai, sabo sabo o jagao kwrwngjak tong, bwtwi khe nwng kok sana muchungnai bai? O je chubachu rwphainairokno belai belai khe ani kha bai khuk bai no hambai rwo bongno, ani bwsani bagwi chubama bisingtwi borokno belai khe hamjago ang kha bai khuk bai no. Laisa mungsaswk sana da muchung, bobo hai khe nwng nono chubanairokno hambai yapharna muchungnai tini hai jorao, tini Maharaja phaikha, hasteni khoroksa montri Mebar Kumar Jamatia phaikha, aboni se swkang bo kwbangma lukurok phaikha, bobo hai khe nwng kha kaham yapharna muchungnai? Ang kha kaham yapharna muchungo, ano je chubanairokno Ishwar kupulung hamari rwthung tai bong nogo khusi khusi tai mwnwi man jotono tongthung. Bong nogo kunu komi tai kunu phano ta tongthung, komi kunu phano ta tongthung. Matro bongni rang simi phaithung, bongni kamai jibon phano ta komithung. Nokni ban khna norok khwnai mankha na Laisani khuktwi bo tei buma buphani khuktwi bo je kok kwcharmung eba lukurokno hambai yapharmung. Tabuk chini khorangni bwkhaktwi obono hasteni lukurokno koina haino hai, bini mokol operation ni bagwi tabukbo nangsukmani rang puisa pungsokyakho. Aboni bagwi je chubana muchungnai tabukbo norokni bagwi sep tongkho Laisani nogo eba Laisani bumani account o Canara Bank ni chini TV screen o je rijak a account number o norok nogo aswk teibo chuba hwrwi mano. Eba phaiwi kebo tini Maharaja phaimani hai khe hasteni montri rok phaimani hai khe eba dal bidal organization o NGO rok phaimani hai khe norokbo chuba hwrwi mano. Phiyaba lukurokno obono koinani muchungo hasteo kwbangma Laisa hai mokol nukya, yakung yak manya eba khunju khwnaya, mokol nukya, abo hai kwbangma Laisa tongo. A Laisa songno bo chwng chubanani nangnai, a Laisano bo chwng mokol nuk rwnani nangnai, a Laisa himwi manya, abo hai bororokno bo chwng him rwnani nangnai. A naharmungono chini khorang samung khai tongo. Tei norokni chubachu tongkha hwnkha hwnkhe chwng hasteni joto kwrwi bosongni, kwrwi nukhungni bororokno chubanani bwkhak, chubanani yapri sewi mannai. Mangpili tisanai Probin logi ang Ronjit, chini khorang. Langmani hadugo.